خير البرية سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي يسر ولا تعسر يا ربي تمم بخير. Yang kita hormati para alim ulama, cerdik pandai, nenek mamak nan gadang basa batuah, kapai tampek batanyo kapulang tampek babarito. Mundokan luang pemaga nagari, bapak-bapak, ibu-ibu, wali nagari dan jorong, hadirin wal hadirat seluruh kita yang hadir, mudah-mudahan menjadi orang-orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Puja dan puji syukur kita kepada Allah dengan mengucapkan kalimat alhamdulillahi rabbil alamin. Allah izinkan kita bisa duduk di rumah Allah ini, datang ke rumah Allah ini untuk melaksanakan peringatan yang bernama peringatan Isra wal Mi'raj. Kata Nabi SAW, innal buq'atin asyraful buq'ah, semulia-mulia tempat yang ada di dunia adalah masjid. Wa asyarrun, dan sehina-hina tempat di dunia adalah pasar. Itu Nabi mengecekan di dalam hadis sahih. Semulia-mulia tampek masjid, sehino-hino tampek pasar. Tiba di malalo badakean kedua barang go. Basabalahan barang go. Pada Nabi mengecek-kecek Nabi, sa mulia-mulia tampek masjid, saino-ino tampek pasar. Rupa di malalo dak masjid tu dia dekat pasar, pasar dekat masjid. Apa kira-kira tu? Ha? Orang dak. Dia apa pasar tampek nampal yang hina kecek Nabi? Karena orang nan banyak baduto di mana banyak? Di pasar, di masjid. Pasar, itu diakuin. Sarok nan banyak di pasar, di masjid. Di pasar. Orang memakai jampi-jampi menjalang ke mangaleh di masjid atau di pasar? Pasar. Kasado itulah jelas barang yang tidak rancak. Masjid dia apa barang yang mulia, memang tak ada tandingannya. Masuk masjid bodoh, orang halangan tak boleh masuk masjid. Dan bukan itu saja, bahkan mangkek suara pun di dalam masjid tidak boleh. Meribut-ribut kita di dalam masjid, bercakap-cakap dalam masjid tak boleh. Dan bahkan semayang ada masuk masjid namanya salat sunat tahiyatul masjid. Masuk pasar ada salat sunat tahiyatul pasar. Jangan untuk ke pasar mall nan rancak tu, mall rancak mall tu gagah megah, masuk mall tak ada doa salat sunat tahiyatul mall. Nyunang pak ibu-ibu pergi ke mall, cuba usolli sunatan tahiyatul mali rakatain, tak ada dah. Tapi masuk masjid ada. Kecek Nabi SAW, apabila kalian masuk masjid, kata Nabi, maka janganlah kalian duduk, kata Rasulullah, hatta sehingga kalian mengerjakan salat 2 rakaat. Salat itulah bernama salat sunat tahiyatul masjid. Maka oleh karena itu Allah masih menginginkan kita datang ke masjid. Allah masih meringankan kaki kita melangkah ke masjid. Itu tanda Allah masih mengingin awak orang menjadi orang elok. Banyak orang yang lain ada keinginan ingin ke masjid, tapi alun ada kesempatan datang ke masjid. Ada orang memang tak ada keinginannya untuk datang ke masjid, sampai kini pun tak akan bisa datang ke masjid. Walaupun toa tu dia teatuk rumahnya. Tiok sabanta panitia mengumuman, tiok sabanta panitia mengumuman. Memang hatinya alun Allah gerakkan, alun bisanya datang ke masjid itu. Maka kita yang Allah ringankan kaki bisa datang ke masjid, bisa melangkah ke masjid, itu tanda Allah masih ingin kita menjadi orang yang elok.
Mudah-mudahan ibadah kita, amaliyah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kepada Nabi yang agung, Nabi yang mulia, Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Isra Mi'raj Nabi Muhammad go perjalanan, tapi perjalanannya dari masjid ke masjid. Maka perjalanan yang paling mulia dalam hadis itu adalah perjalanan menziarahi masjid. Dalam hadis disebutkan, lashtadar rihal illa fi salasatil masajid. Tidak dianjurkan rihlah kecuali ketiga masjid. Mana masjid yang tiga? Masjidil Haram, Masjidil Nabawi dan Masjidil Aqsa di Palestina. Maka kalaulah dimulai dari masjid, itu tanda perkara itu perkara mulia. Maka orang-orang dulu, nenek mamak awak dulu, kalau nyo nak rapik memutuskan apa-apa, dimulai dari masjid dulu. Berkumpul di masjid dulu. Ingin apa baru dibuat keluar kalau ingin rapik. Musyawarah dulu, mengadu je Allah dulu, berceritakan kepada Allah dulu apa masalah yang kan kita hadang. Masjid. Nabi awal pindah dari Makkah ke Madinah, yang pertama yang dilakukan oleh Nabi, yang pertama yang dibuat oleh Nabi, masjid. Masjid itulah menambah nama Masjid Kuba. Maka masjid ke tampik yang paling mulia. Tampik yang paling mulia masjid. Maka oleh karena itu, pesan orang tua-tua kita dulu, kalau kapai merantau nak carilah masjid dulu. Tu pesan orang tua-tua dulu. Masjid, setidaknya di masjid tu awak orang azan, tukang azan. Tidak bisa azan, setidaknya menyapu lapik masjid. Setidaknya memberasihan WC masjid. Kalau orang pai merantau, mulai dari masjid, tampiknya tinggal tu mulai dari masjid, insya-Allah merantaunya akan sukses. Nah, siapa yang bisa tu? Orang Minang. Maka orang Minang ko sebelum merantaunya pandai dua. Pandai mengaji, cik, pandai bersilik, cik. Tu orang Minang. Ya, sabana Minang dulu Kalau kini mungkin Minang merantau mencari kepiang, mungkin ya. Kalau dulu pandai mengaji, je pandai bersilik. Model itu diajar ni mamak de guru-guru dulu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pai rihlah. Apa namanya rihlah? Pai tamasya, pai berjalan-jalan Nabi Muhammad dari masjid ke masjid. Mana masjidnya? Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Dulu sebelum Nabi hijrah ke Madinah, yang Masjidil Haram tu cuma ciek saja. Mana? Masjidil Haram di Makkah kini itu. Tapi setelah Nabi hijrah ke Madinah, Masjidil Haram ditambah dek Nabi masjid beliau dengan Masjidil Aqsa. Di mana Masjidil Aqsa? Di Palestina. Kita berdoa kepada Allah sebelum kita meninggal dunia, hendaknya Allah bebaskan Palestina. Amin. Sehingga Masjidil Aqsa bisa awak bandapo kita ke Makkah, macam mana kita ke Madinah, bonde itu pula kita hendaknya ke Masjidil Aqsa. Bisa hendaknya kita salat di situ di Masjidil Aqsa. Masjidnya umat muslim, ardul muqaddasah, tanah yang suci itu adalah Palestina. Maka oleh karena itu, di Palestina itulah sejarah yang mencatat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berangkat dari situ menuju langit. Apa dek Nabi Muhammad Isra Mi'raj dari Masjidil Aqsa ke langit, Ustaz? Apakah Palestina tu dakik jo langit? Indah. Apa ndak dari Jawanya, apa ndak dari Sumatera seberangkit Nabi Muhammad pai kata langit. Apa mesti Nabi Muhammad daripada Masjidil Aqsa, dakik Masjidil Aqsa tu ke langit? Indah. Tapi kenapa? Karena Masjidil Aqsa inilah catatan sejarah yang mencatat bahawa di sana ada tanah suci dan di sana ada Haikal Sulaiman. Akhirnya Haikal Sulaiman tu orang Yahudi mengaku itu punya inyo pula. Haikal Sulaiman tu tembok ratapan. Aman nangin-nanginnya ke tembok tu minta diampuni dosanya, diampuni dosa tu Yahudi tu. Umat Islam mengakui itu punya umat Islam.
Kenapa kita mengakui tubuhnya kita? Karena memang Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam berangkat daripada Masjidil Aqsa naik ke atas langit sampai ke Sidratil Muntaha dan ke Mustawa. Jadi Isra Mi'raj adalah peringatan rihlah masjid. Berjalan dari masjid ke masjid. Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Perjalanan masjid dengan masjid. Makanya kalau perjalanan masjid dengan masjid, maka perjalanan itu adalah perjalanan mulia. Maka awak di mana-mana sajalah, kamar saja kita kapai jangan sampai hendak mencari masjid. Kini kau lai orang nyop sambil berjalan lai nyop mencari masjid tapi menumpang buang air ketek sini masjid. Sudah tu pai selo lai. Tak ada semayang indak apa indak dah. Jadi sampai bertanya, jauh masjid di sekolah. SPBU tak dapat dah. Apa cari nan bertanya pertama kali itu masjid. Ada masjid. Oleh pak masjid sekitar 200 meter lagi ke mungkonya. Apa ke masjid tu? Pergi ke masjid tu pergi buang air saja, tu pergi bulu lai. Bahkan bukan orang Islam saja, orang non Muslim pun dapat bantu di masjid tadi. Dia apa? Dia buang air ketek tadi. Tapi pada dia lah dah dah. Dia ndak lu masuk ke masjid Masjid. Masjid ini rumah Allah. Baitin min buyutillah. Disebut rumah Allah bukan berarti Allah berdiam di dalam masjid. Tidak. Bukan berarti buyutillahil masjid. Masjid itu ada rumah Allah. Allah bersemayam di masjid. Tidak. Allah tidak bertampik. Laisa kamislihi syai'un wa huwa sami'ul basir. Allah tidak memiliki tempat. Allah tidak berhajat kepada tempat. Jadi masjid rumah Allah, masjid tempat yang suci, tempat untuk beribadah seorang hamba yang bersuci. Makanya masuk masjid kau tak boleh hurang halangan. Halangan kau mohon maaf perusi haid tak boleh masuk masjid. Perempuan nifas tak boleh masuk masjid. Kenapa? Karena masjid tempat yang suci, takut terkotori. Berarti kalau nyo aman Ustaz, kini kok kalau ada alat gini, ada pembalut, aman, tidak akan kotor masjid. Napa? Berarti orang padusi yang haid nifas masuk masjid ndak jo boleh di mazhab Syafi'i. Kenapa? Bukan takut masjid itu terkotori, tapi memang orang tadi statusnya itu dianggap orang yang bernajis. Apa masalahnya? Contoh orang kita junub. Awak junub kira-kira apa yang mengotori masjid? Kita junub tidak akan keluar setiap saat. Sekali tadi saya keluarnya. Kenapa tidak boleh masuk masjid? Karena status kita dianggap orang yang haram untuk masuk ke tempat yang suci. Maka oleh karena itu Nabi SAW dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Masjidil Haram itu di Makkah letaknya. Di mana? Di tanah suci. Maka orang tua-tua awak dulu bila ke Makkah itu dikenal dengan ke tanah suci. Pailah calik ke sianu tu ke rumahnya lah. Sianu tu ke barangkek ke tanah suci. Pasti tu. Bekolah balik lo keluarga tu dari Makkah beko. Pai calik janguk sianu lah. Sianu tu dari tanah suci. Apa maksud tanah suci? Tunyonan tanah haram. Apa tanah haram? Samo jo bulan haram kini go. Apa tanah haram? Itu tanah yang memang tidak dihalalkan bagi orang yang tidak suci masuk ke dalamnya. Kalau orang tu bernajis nak boleh masuk tanah haram. Siapa yang dimaksud bernajis? Orang kafir. Orang kafir bernajis. Bernajis. Di mana tak najis tu? Di ujung apa itu? Di ujung anu itu. Itu bernajis tu mah. Makanya orang kafir nak boleh masuk Makkah. Orang kafir nak boleh masuk tanah haram. Dia punya bernajis. Maka ditulis mana kadang-kadang tu di papan tu kalau awak kan masuk tanah haram. Yang pernah pergi ke Makkah, nampak tertulis tu. Bidayatul haram. Permulaan tanah haram. Mamnu' li ghairi muslimin. Haram dilarang masuk bagi orang non-muslim. Orang kafir tak boleh masuk ke tanah haram. Tak boleh orang kafir kau masuk ke tanah suci. Dia apa? Karena orang kafir bernajis. Kalau ada yang bertanya di mana najisnya Ustaz? Tu di ujung itu najis. Ujung nan mau Ustaz? Ujung itu tu. Kok ke disarah lah, ya payah lah di ujung.
Ujung itu. Makanya ketika inyo masuk mu'allaf, itu tu harus dikarek. Maka orang Islam kau jangan cuba-cuba bagak orang Islam kau. Itunya karek kan bagak tu. Tapi kena nawak karek, kena ujung saya. Kan tak di dalam dah. Di dalam tu jangan karek-karek pula lah itu. Tu masuk depan awak tu mah. Gamang. Salah satu kegamangan orang yang tak beriman takut masuk Islam, nek gara-gara Islam ku seolah-olah Islam ku kareh. Iya Islam ya, tapi Islam di dalam ayat disebutkan la ikraha fid din. Tidak ada kekerasan dalam Islam. Tidak ada paksaan dalam Islam. Yo, sabalun masuk Islam. Kalaulah masuk Islam, wajib dipasuhnya semayang. Wajibnya dipasuh puasa. Wajibnya dipasuh untuk memotong dan itu tu. Makanya sebelumnya masuk Islam tadi itu, ya, jalik harus tahunya. Cuman jangan takut-takut andainya. Kebeko dulu orang kan ingin masuk Islam. Pak buya, amu kan ni masuk Islam. Alah berfikir panjang mana ang tu cik awak lo kainyo. Batunya, nya kalau masuk Islam beko ituang dah karek kau macam. Jangan disabut lah itu. Nak takut ya beko jangan disabut lah. Dia lagi masuk Islam tu. Ada ni masuk Islam keciknya, ambil tangannya syahadat aninya. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Disyahadatkannya. Lah sudahnya disyahadatkan, barulah tu. Disabing kayaknya mulai dari kini yang wajib belajar pandai baca Quran, mulai dari kini yang wajib belajar pandai membaca, pandai semayang. Mulai dari kini pula lah besok uang pergi ke rumah sakit. Mengapa ke rumah sakit? Wajib dikarek dan ujuang tu. Harus tu, harusnya. Kalau nyo menyasarnya masuk Islam bertindak elok orang itu dah. Jangan dia arok benar. Kalau itu nak jadi dan masuk Islam dah keciknya, lapis saya lah. Nak iyo tu dah. Yang dia pergi zakat makanya dan wak pergi zakat tu orang yang betul-betul yakin itu Islam. Kau baru digertak untuk memotong itu barunya lah takut ya. Tu agak Islam. Awak kan dari ketek dibuang najis lah. Islam dari kecil dibuang kotoran no. Di dalam Islam dalam hadis paling ancaknya awak bersunik tu umur 7 tahun. Tu paling ancak. 7 hari, maaf bukan 7 tahun, 7 hari. Baru lahir gitu ancak awak disunik umur baru 7 hari. Itu yang paling ancak. Dia apa umur 7 hari kau yang paling ancak? Karenanya masih ketek. Yang kedua, inyo masih lunak. Masih lunak. Inyo ketek, inyo lunak. Nan dibuangan pun seketek. Yang ketiga, tangan anak-anak tadi, nan bayi umur 7 hari tadi, alun sampai ke situ lah. Jadi capek sehat. Awak kau dek lambek sehat, dek acok bagi tegetai. Je tarik itu alun le ke tangga jai la punya dah kata-kata. Tak boleh makan kacang bagi dia kacang. Tak boleh makan talu bagi dia talu. Akhirnya makan alai ikan bilis taruh ikan makan. Pagi bilis, malam bilis, siang je bilis taruh selai. Anak ketek alun sampai tangannya ke situ le doa Pak Ibu. Makanya ancak usia 7 hari tu nya dikhitan. Najis tu ndak ada di tubuhnya lain. Awak usia bara anak baru berkhitan kelas 5 SD, kelas sampai SD. Lah kareh lah berbunyi-bunyi lah dari guntiang mentari tadi tu cuba. Cuman di kita memang jarang di kita ke orang bersunik umur 7 hari. Dia apa? Karena awak punya acara. Biasa di kita ada acara. Kalau kami di daerah Kampar ada acaranya walimah khitan namanya. Walimah khitan itu sama ampiang-ampiang sama gadang lo coba balik walimatul urus lepas tak perkawinan acara barak bulu anak ko beko jo marhaban dan lo beko betul beko bersilau beko tu setiap orang yang mencaliknya pasalian piti di bawah bantal anak ko beko tu bersilau ko buka kan sarung tu bergantung kalau tiang tu kan apa buka tu ala kariang cik tu tu betul-betul ulo ada amak-amak ko balik pasalian piti tibola mak-mak surang lah kariang je lah tu calik lu tu jadi ambo protes mau kemanakan mau mengang palapes ya mak-mak tu mencalik dia lah om cik kan lah aduh apa makan ngagi wak piti dek mah kecil lah. Jadi ambo tanya ke mak-mak tu mau nak tahu kalau adat di kampung aku ada lo model itu nak tahu kalau di kami ada tu pokoknya kecil amak tu ada amak tu lah tuanya di kampung kami tu. Di daerah kami tu mau tanya, apa dia amak-amak suka belum mencalik dan punya anak-anak tu? Ustaz nak jalan dah ustaz dah cel. Tu je malah. Yo, justru kalau acuk amak-amak kau mencalik, nya capek kariang ai kecil lah.
Kalau apa-apa saya nak mencalik taruh, ya tak kariang dah. Kamar lu kalau pai filsafat dah nak jalan dah awak tu dah. Jadi kalau amak-amak le mencalik taruh, ditang lo ne ko cek lai calik, yalah kariang calon tu ya, gejunyo pitih anak tadi basel ke bawah bantal tu. Bukan calik je tu gitu Jadi kecambukan anak-anak tadi, mengapunya? Dia lah om cek lah punya. Iyo nak waado, cuman masalahnya beko agak lain apa? Kok jadi buya gadang yang nak silau tadi ko beko. Jadi imam gadang yang beko. Nan jadi makmum mana nama nyilaunya tadi ko. Tentu pas sedang semayang tak bayang dah. Oh buya tu memang rancak nah suaranya tapi ceputut dia nak mencalik dulu tu juga. Kan buruk punya. Kalau nyom jadi orang gadang besok. Jadi orang gadang jadi bupati tu ya pergi cek one sianu tu bersunik dulu dan menyilau dulu mangkut kariang atau mah ya. Kan buruk punya tu. Di kampung kami ada tu mah di siko ada ibu ndak. Ndak atau lain tu sama saya. Khitan ada walimah khitan dalam syariat boleh. Boleh bahkan bagus sebenarnya kalau kita cari adat dan tradisi yang berlaku kini tu ancak mana? Ancak anak tu siap berkhitan, siap anak tu bersunik, beko dibawa marhaban, dibawa berzanji ke rumah, dibawa orang badiki ke rumah, ancak sampai malam tu orang badiki menghibur anak, orang datang. Itu syiar itu. Makanya dia awak jarang anak-anak berusia 7 hari dikhitan, padahal dalam syariat sancaknya memang usia 7 hari itulah anak untuk dikhitan. Maka bersih, maka bernama tanah suci, orang kafir tak boleh masuk ke dalamnya. Orang yang bernajis tak boleh masuk ke dalamnya. Maka yang bisa masuk ke tanah suci itu adalah orang Islam. Islam tentu dia berkhitan dan bersunat. Tidak ada najis. Alhamdulillah. Kita bersyukur kita kepada Allah. Allah takdirkan kita dalam keadaan Islam. Bapak ibu bersyukur tak? Sanang tak? Sanang banati gitu ya Allah. Ya Allah, sanang mana? Di Islam awak tentu semayang, di Islam awak tentu pandai baca Quran, di Islam awak tentu nan menutupi aurat, di Islam kita tentu nan halal nan haram. Di Islam pula lah kita tahu ma jalan ke surga, ma jalan ke neraka. Makanya cocok membaca alhamdulillah ala ni'matil iman wal islam wa huma min a'zamin ni'ami wa kafa bihima minan ni'mah. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah yang telah memberikan kita nikmat iman dan nikmat Islam. Wa huma min a'zamin ni'ami, keduanya daripada dua nikmat, nikmat yang besar. Wa kafa bihima minan ni'mah, dan cukuplah kedua nikmat itu yang menemani kita sampai wak mati. Lai Islam alhamdulillah, lai masih beriman alhamdulillah, walaupun harta tidak banyak. Lai Islam alhamdulillah, lai beriman alhamdulillah, walaupun tidak berpangkat dan jabatan. Lai Islam alhamdulillah, lai beriman alhamdulillah, walaupun tidak bergelar, tidak bertitel lawan. Iku ku nampak yang maha. Nikmat nan iku nampak yang maha. Indak nikmat harta nampak yang maha. Bukan nikmat gelar doktor LCMA. Nah, itu yang paling mahal. Bukan titel, pangkat, jabatan yang paling mahal. Nikmat yang paling mahal, nikmat iman, nikmat Islam. Wa huma min a'zamin ni'ami wa kafa bihima minan ni'mah. Cukup kedua nikmat kau menemani kami sampai kami mati ya Allah. Sampai wak mati, cukuplah dua nikmat kau. Nikmat iman cik, nikmat Islam cik. Cukup kedua nikmat kau ya Allah. Kalau kayu mana yang tak beriman apa guna Tinggi mana pangkat jabatan kalau tak ada agama apa guna? Kok banyak mana, panjang mana titel sepanjang tali baru tapi tak ada agama apa guna Tak ada. Maka alhamdulillah, perlu awak bersyukur ketika awak cari orang-orang nak tentu halal dan haram. Awak lai jali halal dan haram. Awak cari orang nak tentu dia nan ma menutup aurat, nan ma membuka aurat. Awak lai alhamdulillah tahu awak man. Bila awak merasakan nikmat ko baru terasa gadang, calik setelah kita meninggal dunia. Baru saja awak meninggal dunianya kuburan dek kawan dek dun sanak nyuantan awak di dun sanak ke kuburan, barulah nampak nikmat-nikmat, barulah gadang hati awak seorang Islam. Kini ko mungkin alun gadang menati le no. Karena alun mati le.
Cubalah mati terasu berkonde. Itu pahala dan duduk waktu Isra' Mi'raj di masjid ke Patang tu mah nak malaikat iyo cik malaikat. Iko waktu dan payah haji Patang nak malaikat iyo. Iko waktu umrah Patang iyo. Iko waktu dan menyantuni anak yatim Patang malaikat iyo. Iko waktu dan menjamu tamu Patang iyo. Iko waktu nyecalian dan malaikat sado itu itu de untung awak bagamu Islam. Kalau ndak Islam, apa nak dicalian dan malaikat kawak sado maksiat. Sudah sado maksiat ditayangkan, minum khamar, berjudi, mencilok, berzina, naudzubillah, makan riba, dicalian sado itu. Ala bi film di ujung-ujung anda masuk neraka ke akak wale tu. Maka oleh karena itu beruntung kita menjadi orang Islam. Kalau ada orang mengecek dan menyasar jadi orang Islam, kau sadue bagaan kecek, mungkin orang tu stres mungkin. Sadue bagaan di Islam kau sampai pakaian pun dia gaan sama dia gaan apa sih? Kanai mental orang kau kanai berarti. Islam agama yang mulia. Orang yang meranut agama Islam, dialah orang yang paling mulia di bumi Allah Subhanahu wa taala. Maka nikmat iman je nikmat Islam kau nak ada orang menjual di lapau dah. Tak ada. Walaupun namanya nama kadai itu kadai Islam, tak ada orang menjual. Tak bisa dijual balik. Tak bisa. Jangankan untuk dijual balik, diagiahan ke orang pun tak bisa. Barang tak hanya paman Nabi. Nabi mencuba taruh itu La ilaha illallah. Ditalkinan Nabi sedang payah mana? Yugar-gar, sedang sasak payah. Sepayah-payahnya ketika nak sakratul maut, dibisianlah dek Nabi, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tak pandainya mengecek la ilaha illallah tu dah. Nak mengarik muncul menyebut la ilaha illallah, diulang talqin la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ini tak bisa. Dipaso dek Nabi, turun ayat, ya Muhammad, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Hei Muhammad, engkau takkan bisa memberi hidayah kepada orang yang engkau cintai, tapi Allah memberi hidayah kepada orang yang Allah kehendaki. Jadi hidayah tu milik Allah, Pak. Alhamdulillah milik Allah. Tak bisa awak magian ke anak awak pun tak bisa. Mantan ke bini awak pun tak bisa. Jangan awak Nabi pun. Nabi punya anak, Nabi Nuh punya anak Kan'an. Indak je bisa beriman ke Nabi Nuh. Nyobek kapal kadang-kadang dek Nabi Nuh dia teh gunung. Karena memang Allah menyuruh. Buatlah kapal dia teh gunung kecek Nabi Nuh. Aku akan memporak-porandakan dunia kau. Didatangkan badai besar, didatangkan tsunami gadang. Buatlah kapal dia teh gunung. Dibuatlah dek Nabi Nuh kapal dia teh gunung. Sia yang beriman je Nabi Nuh, ayo tolong ambo membuat kapal kecek Nabi Nuh. Ditolong Nabi Nuh membuat kapal dia teh gunung. Siapa? Oleh umat-umat Nabi Nuh. Lah selesai buat kapal dia teh gunung, nyecimeehanlah de anak jo bini Nabi Nuh. Kecek anak Nabi Nuh abak dan tu gilo mah. Apa dia gilo? Takkan mungkin ayi sampai ke teh gunung tu dah kecek lah. Kecek anak. Nang kecek bini mau dia tu jo. Laki dan tu memanglah parah benar karena itu mahnya. Karena lah nyobuek dego apa sampan nyobuek pulo dek kapal dia teh gunung sialan. Gilo tu mah. Jangan kalian ikut anjur lain. Tapi umat Nabi Nuh yang beriman je Nabi Nuh yakin, seyakin-yakinnya hakul yakin, air itu akan gadang dan bahkan bisa sampai ke teh gunung. Rupanya yo kapalah sudah dibuat dia teh gunung. Nabi Nuh cek main bau salai kecek Nabi Nuh, man amina bi farakib safinati, siapa yang beriman denganku naiklah ke kapalku. Tu kapalah wabuat oi, siapa kalian yang beriman jambo naik ke teh kapal kecek Nabi Nuh. Naik kapal lah kasadoi orang kampung umat Nabi Nuh ke teh kapal. Tinggallah anak jo bini jo para pengikutnya. Anak bini kecek anak bini nak kemungkin memang gilo tu mah ni.
Nak mungkin air itu sampai ke gunung. Rupanya apa? Qadarullah. Allah hantamkan air laut setinggi-tingginya menghantam perkampungan dan hancur seluruhnya perkampungan, dan bahkan air sampai ke atas gunung dan kapal Nabi Nuh pun berlayar. Jadi hidayah Allah tu nak bisa bagian anak awak, saya nak bisa awak pasu untuk beriman. Anak nak bisa dipasu, bini nak bisa dipasu. Itu punya Allah. Maka pai kamu saji kau pun tak bisa dipasur kau dah. Tak bisa. Hidayah Allah. Kalau Allah sudah mengatakan khatamallahu ala qulubihim, Allah kunci hatinya, Allah kunci telinganya, itulah parah itu. Itu penyakit yang paling besar tu, na'udzubillah. Maka oleh kerana itu, supaya jangan sampai hati awak dikunci di Allah Ta'ala, supaya jangan sampai telinga kita dikunci di Allah Ta'ala, apa caranya, apa ubeknya? Acuk-acuk datang ke masjid semayang 5 waktu berjamaah, duduk di majlis ilmu. Tu yang paling ancak. Maka tu ubeknya tu, duduk di majlis ilmu. Lain ada orang menyampaikan wirid, duduk wak di muka buya tu gak setengah jam, agak sejam. Lain dia tu mah. Kok lebihnya sejam dan di barantian lah buya tu lain. Kecik buya ke petang setengah jam sejamnya, kalau lebih sejam malah mabuyanya. Majlis ilmu tu gadang pahala tu. Dalam hadis saja disebutkan riwayat Abdullah bin Mas'ud, duduk wak di siko, selama wak duduk di siko lah Allah ampuni dosa awak. Pai wak berjalan dari rumah ke masjid dalam keadaan kita bersuci, riwayat Jabir bin Abdullah. Berjalan dari rumah ke masjid, awak dalam keadaan berwuduk, tiba di masjid, awak langsung solat sunat tahiyatul masjid. Lanyu lagi dari Allah Ta'ala, awak pahala sama jumang rajun umrah. Bayangkan tu ha. Walaupun apa ibu alun sampai ke Makkah, alun pernah mengarajun umrah, tapi pahala umrah lah bisa dapat. Hadisnya sahih. Baca royo, pai ambil ubah wuduk wak di rumah, berjalan awak pai ke masjid, tiba di masjid wak sembahyang sunat lah sama pahala umrah. Pahala haji bah Ustaz bisa. Jadi walaupun awak negara awak kini alun mungkin alun jaleh untuk membuka peluang haji, mendapatkan pahala haji ko bisa. Setiap hari wak naik haji bisa. Hadisnya sahih. Apa kecek Nabi? Siapa yang dia berjalan dari rumahnya menuju masjid untuk salat fardu dan dia dalam keadaan bersuci. Apa maksudnya? Di rumah wak bauduk. Sudah wak bauduk di rumah, wak pergi ke masjid semayang fardu, semayang maghrib, semayang subuh, semayang apa saja semayang fardu. Kecek Nabi, Allah catat dia mendapatkan pahala haji. Kalau 5 waktu wak buat sehari semalam, berarti berapa kali wak naik haji? 5 kali. Tu Nabi mengatakan tu tak mau mengecek tu dah. Jadi jangan kata hati pula, sianu tu kayu, ya seru, sianu tu bisa barang ke umrah, bisa barang ke haji. Awak nan miskin bisa juga. Wa hadzal hajju wal umratu lil fuqara. Iko kola haji jo umrah untuk orang miskin. Maknanya bauduknya di rumah pergi ke masjid melakukan salat fardu lah samanya jo haji. Cuman masalahnya tak bisa dibuat hanan di muka tu doh. Ya kan itu nampan tiangnya kalau di orang awak tu. Cik hajah cik. Ada tu di daerah kami tu ibu tu lah berangkat haji. Nyobuatlah dek panitia Maulid Nabi, nama ibu tu lansuang saja hilang tulisan hajah kau. Nyagen dek panitia ke ibu tu. Jadi kecik ibu ku ke panitia, salah kau macam ndak ambu kau dah kecik lah. Kecik panitia, yo ibu ikut kau mabuk nama ibu. Ndak kau salah mana ambu kau dah pelan. Iyo bu tadi kami tulis kan memang ikut nama ibu ndak. Nama dan jelehnya ada di mukanya hajah saja. 35 juta tu malah jeleh dah ang japayah mendapatnya tu mah. Nak kasih ada orang di Malalo kau bisa apa ya kau dah cek lah. Untuk mendapatkan pahala bisa. Tu tadi kecik Nabi. Bambi uduk kita di rumah, pergi ke masjid semayang fardu, dapat sama jo haji. Hadisnya sahih. Ambil uduk di rumah, pergi ke masjid untuk semayang sunat, dapat pahala umrah. Sekali dapat kedua bisa. Bukti tadi. Dari rumah wak bauduk, pergi ke masjid semayang sunat tahiyatul masjid, dapat umrah. Sudah tu semayang fardu, dapat haji. Haji umrah, pahala yang besar.
Maka tak ada rugi awak kalau datang ke masjid. Tak ada rugi. Tak ada rugi awak datang ke masjid. Pahala dapat, dosa diampuni pula lah. Pahala haji dapat, pahala umrah dapat, dosa diampuni. Alhamdulillah ada lo le mineral dapat pula dah awak tu. Kok lai pula snack, because snack dapat, kalau indak le mineral tu saya bawa pulang. Apa kurangnya kita ke masjid? Nampal yang kita harapkan itu adalah dosa kita diampuni di Allah. Itu. Awak kau siapa yang tak berdosa kau Pak Ibu? Sadar kita berdosa. Kullu bani Adam khata. Setiap orang, setiap bani Adam kau berdosa. Jangan sabuk ibu lain dia ustaz tu encak benarnya jadi ustaz tak ada dosa. Ustaz lah ibu lo dosa ustaz tu bulu. Mungkin gadang bulu dosa ustaz daripada dosa orang yang ahli maksiat. Sadar awak kau berdosa. Ada ndak ada ustaz? Ada ndak cocok dan ustaz tuduh dan berdosa dak. Badu itu dan semayang waktu 5 waktu dan ke masjid. Puasa Senin Kamis, baca Quran tiap sabanta. Dia ndak berdosa dak ustaz. Tapi kalau si anu tu yo berdosa. Amanya bik nan si anu tadi tu berdosa mak nama mak ya. Nah, tu ni ndak berdosa di dunia kau dah. Maka mana yang lebih encak, mana yang lebih elok? Seorang hamba yang paling elok di antara hamba yang berdosa siapa kecik Nabi? Orang-orang yang mengakui bahawa dia berdosa, kemudian dia minta ampun kepada Allah dan dia berjanji untuk tidak mengulangi maksiat itu. Encak awak akui dosa awak ni. Dia banyak dosa dan ya Allah. Banyak mana setiap malam semayang awak dia banyak dosa ya Allah. Banyak mana alul dosa mata, dosa telinga, dosa mengunjangkan orang, dosa berburuk sangka ke orang. Banyak sekali dosa ya Allah. Banyak ya Allah. Ampuni dosa ya Allah. Menyasar nak kamu buat lah ya Allah. Berjanji menjauhi maksiat. Itu tu yang paling disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Daripada awak sok suci. Awak senang santiang awak senang elok orang lain pun tak ikut tu bermasalah. Kalau dan rasa dan dia nak berdosa dan ustaz nak ada kesempatan untuk membuat dosa tu ustaz nak cek one tadi kau ke? Tak ada dah. Salat 5 waktu ke masjid, puasa Senin Kamis, baca Quran tiap sabanta. Tak ada peluang buat dosa tu ustaz. Tapi kalau si anu dan kalau si anu tadi itu nak bermasalah dosa. Maka oleh karena itu Nabi Muhammad rihlah dari masjid ke masjid, maka disebutlah Isra Mi'raj adalah peringatan masjid. Tak ada Nabi lari daripada masjid. Hari-harian Nabi di masjid. Nabi selalu duduk di masjid. Maka di dalam riwayat hadis itu Jalasna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kami duduk bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di mana duduknya? Di masjid. Nabi tak pernah duduk di kafe, nak ada. Tak ada hadisnya Nabi pernah duduk di kafe. Maka nak elok dibunyikan kafe sunnah. Tak ada kafe sunnah. Kalau ada orang nak menjual sunnah, dia buat lah apa le? Laundry sunnah. Dia buat pula kini tu apa le? Banyak. Ada namanya mie ayam sunnah. Tapi lo Nabi minum mie ayam, makan mie ayam. Diistilahkan kepada istilah yang elok sajalah. Syariah. Elok penginapan syariah. Ancak berarti ada nilai-nilai Islam di dalamnya. Homestay syariah. Ada nilai-nilai Islam. Itu elok. Jangan sampai mengatasnamakan sunnah. Kalaulah mengatasnamakan sunnah itu mengkecilkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi selalu berada di dalam masjid. Nabi selalu di masjid. Kegiatan Nabi di masjid. Para sahabat lebih sering jumpa Nabi di masjid. Apapun masalah pergi ke masjid pasti bersabak je Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka itulah Allah ingin menghibur Nabi Muhammad. Siapa manlah meninggal pula, binilah meninggal pula. Nabi Muhammad sedih. Tahun itu dikenal dengan tahun Yaumal Huzni, tahun duka cita dan kesedihan. Memang sedih Nabi Muhammad. Memang sedih hari itu Nabi Muhammad di tahun itu sedih. Allah ingin membahagiakan Nabi Muhammad. Caranya bagaimana? Caranya diangkatlah Nabi Muhammad. Dibawa Nabi Muhammad pergi berjalan-jalan. Tapi jalan-jalan Nabi khusus spesial. Bahkan malaikat saja tak mampu untuk ikut dengan Rasulullah. Dalam hadis malaikat kalau menyamui Nabi sampai langit yang ke-7.
Nabi Ibrahim. Sampai situ malaikatnya. Tarikam sidratil muntaha, indak taluk dek malaikat. Sampai ke mustawa, indak taluk. Sampai ke raf-raf, indak sanggup malaikat lah itu. Begitu. Itu perjalanan khusus untuk Nabi Muhammad. Maka oleh karena itu, perjalananku termasuk untuk menghibur seseorang. Jadi kalau ada kawan awak galau, jencik dinasihati sebutnya jalan-jalan. Buat jangan cuman tentu indaklah kata langit awak bawanya tu kan. Tentu ya awak buat jalan-jalan, kamar awak buatnya jalan-jalan, ya mungkin awak buat jalan-jalan ke Padang, nak agak jauh seketik bawa ke Jakarta. Nak agak jauh pula seketik bawa belum ke daerah Jawa ni. Rihlah tu untuk melembutkan hati. Nabi Muhammad dibawa jalan-jalan di Allah untuk menghibur. Ke mana jalan-jalan Nabi? Nabi berjalan-jalan ke Sarugo. Ke Sarugo nampak di Nabi, ahwal syakhsia orang Sarugo nampak di Nabi tu. Sampai ketika itu Nabi mencari ada 2 hidangan minuman hidangan yang tersedia 2. Diangkat ke dua-dua tu Jibril, ditawarkan ke Nabi Muhammad. Nan mana nang ku pilih ya Rasulullah? Pilihlah nan cik ku susu, nan cik ku khamar. Pilihlah ya Rasulullah, kecik Jibril. Pilihlah. Nabi nyambil Nabi susu tadi. Di peringatan Isra Mi'raj tadi. Dia ambil susu dek Nabi, ditinggalkan khamar. Kecik Jibril, batu pilihan engkau ya Rasulullah. Tapik pilihan engkau Muhammad. Pada gitu, karena susu ko adalah fitrah. Susu ko suci. Warna putih itu warna suci. Ikulah agama. Tapik. Dan kecik Imam Nawawi, ad-din fitrah. Fitrah maksudnya itu adalah agama. Lah cocok. Diminumlah dek Rasulullah SAW. Jadi Nabi termasuk minuman yang Nabi minum di peringatan Isra Mi'raj adalah susu, bukan le mineral. Awak Isra Mi'raj gini apa awak minum? Le mineral lah. Kalau bisa besok susu lah cari. Boleh nak sunnah juga gitu. Nak sunnah juga minum. Nabi pas Isra Mi'raj minum susu lah. Carilah susu besok. Tidak, itu Nabi kita mau minum susu ketika Isra Mi'raj. Tak, kini kan ada orang sadwe sunnah nak sunnah sadwe sedanya gini nak sunnah. Nah, ini ada nak memperingati Isra Mi'raj tu minum susu orang gini. Tak, jadi mineral juga minum gini kan. Nah, tu Kasarugo Nabi pergi jalan-jalan pas Isra Mi'raj. Bara rancaknya perjalanan Rasulullah SAW. Turun Nabi Muhammad sampai Nabi Muhammad di dunia, sampai Nabi Muhammad di Makkah kembali, Nabi sampaikanlah kecik Nabi SAW dan tadi pergi jalan Isra' dan Mi'raj. Dan perjalankan di Allah sampai ke atas langit, sampai dan jalan-jalan ke Sarugo dan celik pula orang-orang ada di neraka. Di sampai anda Nabi Muhammad pada itu, kecik Abu Jahal, Abu Lahab, alah Muhammad jangan bercerita juga lain ni. Abu Jahal jangan ada otak je lain Muhammad. Nak aduh tu tuduh. Janganlah tu rumah Muhammad. Nang kecik Abu Bakar, ya Rasulullah, amanna bika. Aku percaya dengan engkau ya Rasulullah dan bahkan aku yakin kecik Abu Bakar. Bukan siapa yakin, saya yakinnya ya. Yakin. Makanya bernamalah Abu Bakar tu dengan Abu Bakar As-Siddiq. Yakin, tak ada ragu seketika dah. Maka kalau ada orang ragu tentang peringatan Isra Mi'raj, berarti hampir-hampir sama je Abu Jahal, Abu Lahab tu. Nak yakinnya dah. Aduh gini. Aduh, profesor-profesor kita sebagian yang liberal itu tak yakinnya. Tak yakinnya dah. Anda ada tu dah keciknya lah. Itu tu perjalanan Isra Mi'raj tu dongeng cerita setunya keciknya. Sajalih tu dalam Al-Quran Allah mengatakan subhanalladzi asra bi'abdihi laylam minal masjidil haram. Maka oleh karena itu Bapak Ibu yang dirahmati Allah, Isra Mi'raj adalah rihlah masjid. Dari masjid menuju masjid, dari masjidlah menjemput perintah salat 5 waktu sehari dan semalam. Jadi siapapun di antara kita jangan tinggalkan masjid. Jangan hilangkan masjid, selalulah datang kita ke masjid. Salatlah kita 5 waktu ke masjid. Hadirilah majlis ilmu di masjid. Siapapun di antara kita, hendaklah sebelum wak mati, awaklah ke masjid. Ada orang dia nak niur ke masjid dah, nak niur ke masjid dah. Sampai ada orang ke masjidnya usianya pulang dah.
sampai nak boleh dia orang ke masjid. Tibonya mati, minta masuknya ke masjid. Keluarga datang, Ustaz, Buya, boleh ayah awak dibawa ke masjid? Ayah aku menghalangi orang dulu ke masjid. Yo dulu, yo kini kau nyalah anda ada menghalangi. Kini ye ndaknya adalah mati tentu yo. Ayo kini kau bulan lah yo Buya bulan lah yo Ustaz. Ayolah ndak apa dah, silahkanlah. Habaran ndaknya eloknya Islam. Allah nyo ndak pernah ke masjid, nyo larang pula orang ke masjid. Tiba sekali nyo ke masjid langsung nyo dimuka imam. Habaran ndak elok Islamnya. Selama kau buat semayang di belakang imam saduin. Ambo yakin nadir kau belum pernah dimukul imam semayang lagi dah. Aduh lah doh. Alun aduh ambo yakin. Alun pernah kita semayang, alun pernah awak dimukul imam lah dah. Alun pernah lah dah. Pasti awak di belakang imam. Kalau ndak awak imam mana? Hai kau ndak sekali semua duitnya kamu saji dapat posisi yang hebat langsung dimukul imam. Habaran ndak santiang dah. Habaran ndak hebatnya Islam tu ha. Tapi oleh karena itu menyalang awak di muka imam tu, hancaklah di belakang imam awak dulu. Hancak di belakang imam awak dulu. Hancak di belakang imam sebelum awak di muka imam tadi. Awak alun mangai-mangai ibadah mengawak sampai puluh ke muka imam tu. Hancaklah awak di belakang, di belakang, di belakang, di belakang. Setelah tu nanti ketika kita ajal pun datang, barulah kita di muka imam tu. Yang di muka imam tu kan orang mati. Awak nanti dipanggil awak di muka imam. Awak masih hidup, orang yang hidup di belakang imam, orang yang matilah berada di muka imam. Maka oleh kerana itu, peringatan Isra' Mi'raj, peringatan rihlah masjid, jangan tinggalkan masjid. Isilah masjid dengan ibadah. Isilah masjid dengan kegiatan taklim. Isilah masjid dengan kegiatan-kegiatan sosial. Masjid jangan kita tinggalkan. Kalau nak awak yang misi masjid, siapa lagi? Wa arok orang lain nandak bagamu sagamu jawab misi masjid. Jangan, kan mungkin. Maka oleh karena itu, datanglah ke masjid-masjid yang mulia. Datanglah kita ke masjid untuk melaksanakan ibadah. Mudah-mudahan Allah wafatkan kita dari masjid, dan Allah nanti akan menjadikan kita terakhir kita hidup adalah dari masjid. Apa maksudnya? Berkesempatan pula naknya orang menyalatkan awak di masjid. Kadang ada pula bagai dalam kisah cerita tu awak baca, memang inyo ndak pernah ke masjid, artinya lah banci ke masjid, pasnya mati dibawa keluarga ke masjid, ndak bisa. Ndak bisa, do barik kaki orang mambuknya ke dalam masjid. Akhirnya disalatkan di luar masjid. Awak jangan sampai Allah takdirkan dan model itu. Maka oleh karena itu, salah satu kecek Nabi ada 7 golongan yang Allah naungi nanti di yaumil qiyamah, di hari kiamat nanti. Sab'atun, kata Nabi SAW, 7 yang Allah lindungi ketika tidak ada perlindungan, tidak ada pertolongan daripada siapapun kecuali daripada Allah. Siapa orang yang Allah tolong? Adalah orang-orang yang terpaut hatinya selalu ke masjid. Mudah-mudahan kita yang berada di sini, kita orang-orang yang terpaut hati kita ke masjid, dan mudah-mudahan Allah wafatkan kita dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Itulah kajian kita. Mudah-mudahan bermanfaat dan Allah berkahi kehidupan kita dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wahdina ila siratikal mustaqim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Allahumma izzal islam wal muslimin. Allahumma ansuril muslimina fi kulli makan ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Demikian, mohon maaf dan terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf, wabillahi taufiq wal hidayah war ridha wal inayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.